Боны хуыздӕр арфӕтӕй хайджын ут национ телеуынад. Арӕх райдыдтой хӕрнӕджы фынгыл дзыкка ӕвӕрын. Раст у уый ӕви нӕ, уый фӕдыл сымах дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Бузныг, арфӕйаг у. Дзыкка у нӕ рагондӕр ирон хӕринӕгтӕй иу. Баст у зӕххы бӕркадимӕ, сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты ӕгъдӕуттимӕ. Дзыкка фенӕн уыд фысвосы, стур, бӕхты ӕмӕ сӕгъты зӕрдӕхӕлар бардуаг Фӕлвӕрайы номыл конд фынгыл. Профессор, ирон ӕвзаг иртасӕг Абайты Вассо йӕ дзырдуаты дзыккайы этимологи амоны сабийы дзыккийӕ. Хӕринаг кодтой сӕрмагонд цӕнгӕт цуайнаджы. Дзыкка фыхтой урсаг, мӕнӕуы, надхоры кӕнӕ хъӕбӕрхоры ссадимӕ. Йӕ фыцыны хуызтӕ цалдӕр сты. Цины дзыкка кодтой инджын, ногахст цыхтӕй. Ахӕм цыхт ӕвдадзы хос хуыдтой. Фыхтой ма дзыкка ӕхсыры сӕртимӕ, стӕй нӕлхӕфыцгӕйӕ цы бынтӕ аззайы, уыдон луарӕны ссадимӕ. Дыгургомы ма ацы хӕринагмӕ чидӕртӕ цӕхӕрайы сыфтӕ дӕр бафтауы. Ӕцӕг дзыккайыл нымадтой сыгъдӕг, фӕлмӕн цыхтӕй конд чи рцыд, ахӕм. Дзыккайӕ ист царв ӕфснайдтой зымӕгмӕ, кувинӕгты уӕливӕхтӕ сӕрдынӕн. Цыфӕнды хуызы ма кодтаид ирон сылгоймаг дзыкка, уӕддӕр ын хъуыд бӕркадджын ӕмӕ арӕхстджын къухтӕ. Зӕгъынц, зивӕггӕнаг, ӕбӕркад ӕмӕ дзураг ӕфсинӕн дзыккайӕ сой нӕ хауд. Дзыкка уидыгӕй нӕ хордтой, ӕрмӕстдӕр кӕрдзыны, дзулы, луасийы къӕбӕры руаджы. Дзыккайы кой баззади адӕмон сфӕлдыстады, зарджыты, аргъӕутты, ӕмбисӕндты. Зӕгъӕм, чидӕр, дам, йӕхицӕн сир кӕнын нӕ зыдта ӕмӕ кӕмӕндӕр дзыкка кӕнын амыдта. Дзыккайы хӕрд фӕсхохмӕ, цымгӕйы хӕрд фӕсхъӕумӕ. Уӕдӕ абон дӕр ма чындзы цӕугӕйӕ, йе ус кургӕйӕ, къӕвда уары, зӕгъгӕ, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕ вӕййӕм, дзыккайы аг хафта ӕмӕ йын уары. Дзыкка хордтой къаты бонты кусгӕйӕ, хастой йӕ уыгӕрдӕнмӕ, фылдӕр фыхтой иугай уӕлкъӕй дзыккатӕ уазӕгӕн, бинонтӕн. Фӕлӕ йӕ хӕрнӕджы фынгыл кӕй ӕвӕрдтой, ахӕм ӕрмӕгыл нӕ сӕмбӕлыдыстӕм. Филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ зӕгъы, ахӕм фӕтк раздӕр нӕ уыдаид, науӕд ӕгъдауӕн йӕ хъуыды ӕмӕ йӕ мидис хӕлд цыдаид. Ахуыргонд дзыкка хоны уӕллаг дунейы, хуры ӕмӕ бӕркады нысан. Уымӕн ӕвдисӕн кӕхц у. Ӕмӕ зӕгъы, хисты дзыкка ӕвӕрын кӕй райдыдтой, уый бынтон раст нӕу. Дзыкка кувӕггаг хӕринӕгтӕм хауы, дзуармӕ дӕр ӕй уый тыххӕй хӕссынц. Уе ппӕт дӕр цины хъуыддӕгтӕ аразут, ӕмӕ уӕ къӕбицтӕ сойджын уӕнт. Стыр бузныг уӕ фарстӕн. Ноджы нӕм сӕ ӕрвитут. Ӕхсызгонӕй та сын дзуапп бацагурдзыстӕм. Ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.